Mleko, maslo, ručka, jabolko, ribe, špageti, paradižnik, melancan, bučka. Piščanec, krompir, kumare, pivo, kuhano vino, kruh, štručka, rogljiček, palačinka. Kaj ješ rad za večerjo? Za večerjo rad jem vsaka hrana, ko da Francesco je pripravil. Francesco, dobro kuhaš? Je. Ja? Kaj rad kuhaš? Kuham pasta, veliko pasta. Vsak dan pasta. Pa vegetables. Zelenjavo je? Ja, zelenjavo, pa omlet, pa solate. Ni mi je všeč kuhati sladki. Ne kuham sladki. Ampak jem sladki, jem vse hrane. Nisi vegetarijanec? Malo. Jem malo meso. Salata, pasta. Jaz sem vegetarijanska. Vegetarijanka? Vegetarijanka.